Ah? Mõtle koondust veel. Minu arust on 1 tunniga. Isegi rohkem võib-olla. Kustame?
elagu eesti keel! elagu eesti keel! Üks ja ainus emakeel! Üks ja ainus emakeel! Elagu eesti keel! Elagu eesti keel! Eesti keel! Üks ja ainus emakeel! Elagu Eesti Vabariik! Elagu vabad eestlased! Me võtame oma riigi tagasi! Ja heitä orjaa. Esimene kiil langemas me maale, kõik
1000 korda kas või alata, 1000 aastat nõusu, mitte luigele. Oma rahvust maha salata, sama ränk on nagu orjaks püüane. Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks soovin. Eestlane olla ongi raha, vaid noori sa proovin. Ja issanda vabal, vaari sa moodi. 1000 kõuehäälset küsija, vabam veri põlistab püha muld. 1000 korda, 1000 püsija, kõik need juuste elus hoiavad püha muld. Eestlane olen ja eestlaseks jään, kui mind eestlaseks soovin. Eestlane olla rohke raha, vaat naari sa voodin. Ja issanda vabal, vaari sa moodi. Nende meeste meeste koodi. Ja issanda vabal, vaari sa moodi. nojah, ämma moodi sobib. Veel kord tere, head sõbrad, erakonnakaaslased, armsad Tartu rahu austajad. Minu nimi on Merike Riiki, mille eest võitlesid meie vanaisad. Mille vabaduse eest me ka täna peame valvel olema ja vajadusel võitlema. Võitlema nii, nagu seda teevad Mart
nii, ei olnudki süvariik vahel. Armsad aatekaaslased, armsad rahvuskaaslased. Head vabandust, veel on aega. Head Tartu rahu aastapäeva. Ma räägin lühidalt, kõnesid on veel ja siis muidu hakkab külm, aga mõned mõtted mul on. Vabadussõda ja sellele sõjale punkti pannud Tartu rahu võiks nii öelda, tänapäeva moodsas žargoos, oli see aeg, kus Eesti oli vägev. See oli Eesti vägevuse apogee. Me võitlesime ja lõime kahe impeeriumi pära. Saksa impeeriumi ja Vene impeeriumi revolutsioonide ja esimese maailmasõja keerises kokku varisenud riikide lõppusid. Ja saime oma riigi, oma riikluse ehk suveräänsuse. Hakkasime oma elu ise korraldama. Tartu rahu ja vabadussõda ei ole lihtsalt kauge ajaloo mingisugune sündmus, mida me kuidagi peame tähistama, vaid see on see, millel me täna seisame. Ja see kõnetab meid ka tänasel päeval väga konkreetselt. Üle lombi suurel maal on tänapäeval kaabu asemel inimestel peas punane müts, kuhu on peale kirjutatud maga. Teha Ameerika vägevaks jälle. Ja Euroopas selle tuules on rahvuslased ja patrioodid tõstnud üles lipukirja MEGA. Make Europe great again ehk teha Euroopa jälle suureks. Meie oleme selle liikumise osa. Meie oleme selle liikumise esindajad Eestis ja meil on oma roll täita. Nüüd Eesti ei ole kunagi olnud suurriik, pole tahtnudki olla suurriik. Ja meil kõigil on meeles Jakob Hurda sõnad, et kui me ei saa suureks arvult, saagem siis suureks vaimult. Aga praegune seis on meil selline, et kui me vaatame seda globalistide, vasakäärmuslaste, liberaalfašistide kamariljat, kes Eestis võimu on haaranud ja meie kodumaad lagastab nii vaimselt kui aineliselt, siis on selge, et me ei ole ka vaimult praegu suured. See on töö, mis seisab meie õlgadel, patriootide, rahvuslaste õlgadel. Ja me ei pea leppima, et me jääme väikseks ja muidku kahaneme. Ei, seame endale suure eesmärgi, et me saame suureks jälle, vägevaks jälle vaimult, aga saame vägevaks ka arvult. Meil ei ole ühtegi põhjust, miks me ei võiks 100 aasta pärast olla 5-miljoniline rahvas, mis kasvab, mitte 1-miljoniline rahvas, mis kahaneb. Meil ei ole ühtegi põhjust, miks me peaksime edasi olema vaene ja kõrvale jäetud europrovints. Me võime olla maailma keskpunkt, Eesti maailma keskpunkt. See riik, kus meie valitseme, kus me seisame mitte ainult vabadussõja kangelaste ja Tartu rahu kangelaste õlgadel, vaid ka nendel õlgadel, kes me oleme siin täna selle töö ära teinud, täna selle sihi seadnud, vaatame julgelt ja võitluslikult tulevikku ja ütleme, me pühime kõrvale need, kes täna labastavad ja läbustavad meie kodumaad, astume nende asemele ja teeme Eesti vägevaks. Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Kolm korda elagu! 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 Eesti eest!
teeme suure aplausi veel korraks Martin Helmele. Martin Helme, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna esimees, on mees, kellele võib loota. Kas pole siis inimeste poolt juhitava riigiga täpselt nii, nagu lihtsa inimolendiga? Kui inimene ebaõiglusele sugugi vastu ei hakka ning aina koogutab, siis tuleb peagi ka aeg. Seal, kus sa tahad surma. See on kirjeldamatu tunne. Aga Martin mainis meile ühte üliolulist sõna. See on suveräänsus. Tänasel Eesti Vabariigil ei ole suveräänsust. Tänane Eesti Vabariik on nende juhtide poolt, kes enamalt jaolt on ju olnud Reformierakonna esindajad, vasallriik. Riik, mida juhitakse eurodirektiividega, riik, mis teostab globalistide kõige utoopilisemaid, rahvast hävitavaid projekte nagu rohepööre, tuulikukampaaniad ja nii edasi. See ei ole suveräänne riik. Vaadake, seda plakatit siin minu vasakul käel. Seal olid need mehed, kes said aru, mis on suveräänsus. Aastaks 1920, selle alguseks, oli selge, et Puna-Venemaa jääb püsima. Valgekaartlastel ei olnud õnnestunud punaseid maha kiskuda. Interventsioonivägedel, prantslastel, brittidel ja kõigil teistel ei olnud õnnestunud punaseid maha tirida. Rahvamässud, mahnood ja igasugused muud bolševismi vastased, neil ei olnud õnnestunud punaseid maha kiskuda. Punased kasvasid ja tugevnesid. Punaarmees oli 5,5 miljonit meest. 5,5 miljonit meest. Eesti kaitseväes oli 105 000 meest. Ja selles olukorras nõudsid meie tollased liitlased, inglased, prantslased, te peate sõda jätkama. Nii nagu nad praegu nõuavad ukrainlastelt. Te peate sõda jätkama. Te peate Venemaad nõrgestama. Te peate andma oma panuse, et bolševikud kukuksid. Ja need mehed said aru. See käib meile üle jõu. Me oleme kogu oma rahva tahte jõu, kogu oma rahva füüsilise jõu kokku võtnud, et 1,5 aastat kestnud sõjas püsima jääda, vastu pidada, rinnet hoida, maavaenlastest puhastada. Me rohkem ei jõua. 105 000 mehega 5,5 miljonilist punaarmeed meie ei löö. Meil on vaja rahu. Ja vaatamata sellele, mida nõudsid liitlased, need mehed tegid rahu. Sest momentum oli niisugune. Ka punastel oli vaja rahu. Punastel oli vaja rahu, et murda välja diplomaatilisest isolatsioonist. Luua endal kanal, olgu see pealegi kullaga hangeldamiseks ja muudeks niisugusteks mustadeks ärideks. Aga neil oli seda vaja ja meil oli seda vaja. Ja me tegime selle rahulepingu. Poska, Piip, teised tegid selle rahulepingu. Ja tänu sellele rahulepingule räägime me täna siin eesti keeles. Oleme eestlased. Oleme uhked selle üle, et me oleme eestlased. Oleme uhked selle üle, et meil on oma riik. Ükskõik kui vasallriik ta hetkel ka ei ole. See sellisena ei jää püsima. Meil on vundament, millel seista. Ja see vundament on Tartu rahulepinguga laotud. Ja ega meil polegi muud öelda. Tagasi suveräänsuse poole. Martin ütles, et Ameerikas on maga. Euroopas on mega. Ma ütlen uus eesti keeles. Make Estonia great again. Me teeme Eesti suureks. Ja vaadake, mis maailmas toimub. Juba pudenevad need globalistide vasallidest koosnevad valitsused. Pudenevad ka meil. Ja kes on siis see, kes tõstab üles Eesti rahvusluse aate? EKRE. Kõikidele probleemidele vastus on EKRE.
olge meiega, oleme koos, ajalugu näitab. Iga kord, kui eestlased on kokku tulnud ja ühismeele leidnud, nad võidavad. Võitsime laulurevolutsiooni ajal, võitsime vabadussõja ajal, võitsime rahvusliku ärkamise ajal ja võidame nüüd ka. Eesti eest! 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 EKRE-st. Täna seistes siin ja vaadates tõrvikute merd, tekib minul küsimus, miks oleme unustanud, et meie elud on meie eneste kätes. Et ennekõike peame me ise vastutama. Head Eesti inimesed, head tartlased, head kõik Tartu rahu tähistajad. Ma alustan küll ühe kummalise noodiga sellel pidupäeval, sest päris hiljuti juhtus üks kummaline asi. Tartu aukodanikuks määrati ei keegi muu kui 88. aasta Tartu rahu antikangelane, kellel olevat kuulunud sõnad, kui koer on korra kedagi näksinud, siis teist korda ta enam seda ei taha. Ja nende sõnade autoriks oli sündinud Tartu aukodanik Andrus Ansip. Ossa vaene Tardo Liin. Paistab, et postkommunistlik võimulaine on kestnud juba üle 30 aasta. Ja alles nüüd näitab taandumise märke, sest teate, kui nad on oma tipul ja on lastud nagu koer ketist lahti. Ta hammustab kõike, keda saab. Aga homme järgneb raske kukkumine ja selles ei ole mingit kahtlust. Ma näen, millised meeleolud on maal ja linnas. Meile aitab. Aga keda me tahaks näha Tartu aukodanikuna, on alati selle linna poolt tagasi tõugatud. Mart Niklus, vabadusvõitleja, 12 aastat sunnitöölaagrites veetnud mees, kes riskis oma eluga mitte kompartei instruktorina rajoonikomitees kardina tagant piiludes ja koeri välja kutsudes. Vabadusvõitleja Mart Niklus. Nõuame, et Mart Niklusest saaks Tartu aukodanik. Siis ma tunnen, et Eesti on puhtaks saanud ja terveks saanud ja Tartu linn samamoodi. Aga ma usun, et ühel hetkel me oleme Jaan Poska väärilised, sest Poska oli mees, kes andis kogu elu ja energia Eesti ees ja kulutas ennast niivõrd, et suri 54-aastasena, tuues kogu oma elu ohvriks, ka oma energia igapäevases Eesti juhtimises, et kõigil oleks vabadussõja ajal söök laual, küttepuud kodus ja me kõik elaksime üle vabaduse ja me elasime. Kui Jaan Poskat ei oleks olnud Eesti sõjamehi ja diplomaate, siis me ei räägiks enam eesti keelt. Siin ei oleks eestikeelseid silte. Siis oleks me üks lõplikult pustuv Venemaa provints, nagu soome-ugri rahvad, kes on hääbumisele mõistetud, venestatud
kui Soome sõlmis rahulepingu Venemaaga, siis Venemaa lubas ka neile kõike, et meie hõimurahvad, küll nemad jäävad ellu ja õitsevad. Aga seevastu algas hävitustöö. Kas Venemaa on kunagi mõnda lepingut pidanud eales? Ja me ei saa ka täna mitte ühtegi sõna Putini Venemaalt uskuda. Ja ärme unusta seda, et me oleks pidanud seda kõike ammu teadma, sest kes lasi õhku Venemaal elumajad 1999. aastal? Putini klikk. Ja sellist koletist oleks pidanud kartma kogu maailm. Ei, nad ajasid temaga äri. Ehitasid ühe gaasitoru, ehitasid teise gaasitoru. Ja siis kirsinatordil läks Eesti peaminister suure rahapajaga, agressorriigiga, äri ajab. Kas see on normaalne? Nii, see valitsus ei ole kuidagi Jaan Poska vääriline. Aga me peame selle valitsuse saama. Me peame rahvusriigi tagasi saama. Kas meil on hästi? Kas meid ei venestata? Venestatakse. Nii hullu olukorda mäletan ma 80ndate lõpus, kus Tallinnas, pealinnas ei saa eesti keelega hakkama. Meie suveräänsus, mille tõi meile Poska, öeldes, üle 700 aasta saab Eesti rahvas esimest korda vabalt oma saatuse üle otsustada. Aga täna 2/3 seadustest on seotud Brüsseli käsulaudadega. Me ei ole enam vaba rahvas. Me peame selle tagasi saama Jaan Poska vaimus. Ja me peame saama lihtsalt tagasi terve mõistuse. Kui suurriigi president peab ütlema rahva ees, nagu mina siin praegu, et USA-s on edaspidi 2 sugu. Vabandage, kust nad sinna jõudsid, et president peab seda ütlema, mida teab iga 3-aastane laps. Aga meie haridusminister teab, et sugusid on 150. Oh, sa vaene Eestimaa. Aga meie asi on tagasi tuua terve mõistus. Aga kes päästab Eesti? EKRE! Vaadake enda paremale käele. Vaadake enda vasakule käele. Ja vaadake enda selja taha. Mitte keegi meie eest Eestit ei päästa. Teie päästate ja me päästame Eesti koos. Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Jaan Poska! Elagu Anti Poolamets ja tänan sellise sütitava kõne eest.